Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. S lferḥ d ameqqran ara mlaleɣ did-wen, mbeɛd mi nneqṭaɛeɣ acḥal aya, aya deg Remḍan-nni ur d-rniɣ ara les vidéos. Xersum atan uɣaleɣ-d s la vidéo ayini, tenbeddal cwiya, nella nettawi-d tinecraḥt, les blagues, tiseḍsayin, tura nebɣa ad d-nawi kra n tussna, kra n wayen inefɛen amdan deg tudert-is. Saɛa saɛa, tikwal akka ad nettuɣal daɣen ɣer tseḍsayin ur nettneqṭaɛ ara fell-asent. Tussna d iẓref deg iẓerfan n umdan, d lḥeqq-is, ama ikcem ɣer uɣerbaz neɣ ɣer tesdawit, ama ur ikcim ara, d afellaḥ ur iɣri ara deg leɛmer-is, ilaq ad yissin ayen i t-inefɛen deg ddunit. Ihi d wayinki i d iswi-inu, ilmend wakka i semmaɣ i la chaîne-ayi Issin TV. Deg tazwara, iswi-inu ad xedmeɣ les vidéos ɣef tussna, ɣef la culture générale, s teqbaylit ad fehmen akk medden. Ihi, la vidéo wass-ayi, xtareɣ-d kra n tussniwin akka, banent-iyi-d, yeɛni, ncallah ad wen-ɛejbent, ad tesnefɛem yes-sent. Tudert n umdan mebla tussna tecmet, amzun itteɣlay-d fell-as millus. Ḥeqqa, mi d-nebder millus, neqqar-d awal-ayi icmet amzun irsa-d fell-as millus. Wissen ma tɛelmem d acu d millus? Xersum nesteqsa akka kra n yimdukal-nneɣ nufan deg ubrid, nesteqsa-hen, ad nwali d acu ara ɣ-d-inin. Millus? Millus d lḥaǧa n rien du tout, millus-ayi. Lḥaǧa ur nemɛin ara akk. D acu d millus? Lḥaǧa icemten akka tettbin-aɣ-d. Wellah ma ẓriɣ juste d acu d millus-ayi, yeɛni. Ha, wala yeɛni mačči n teqbaylit. D acu-t? Millus, ça veut dire, ccɣel uɣemɣum ɣef tiṭ. Tagafa. Millus-ayi, millus, millus. Ccwaḍ-am iruḥ deg Malus. Kicba-yi, iruḥ. Lḥaǧa i d-iruḥen deg Malus, cmet. Utan lmeǧhud-nsen ad ɣ-d-inin d acu d millus, Allah ɣaleb, ur ssawḍen ara. Ad wen-d-nini d acu d millus. Millus, akken i t-nufa deg umawal neɣ deg usegzawal i d-yura Kamal Buɛmara, imi isemma Issin. Millus, lmeɛna-ines d yiwen umiddur, d lḥayawan, tessnem-t merra. Imi neqqar abelɛarus, yettaddam deg uɛrur-is ajeɣlal, aberjeɣlal. Ihi, abelɛarus akken d akemmali, ma yella yettwakkes-as uberjeɣlal-nni f uɛrur-is, qqaren-as millus. Icmet ubelɛarus mebla aberjeɣlal-nni, win i yecbeḥ. Ihi, ilmend wakka, qqaren-as icmet amzun d millus, d wayi i d millus. Wissen ma tessnem d acu d sebɛa n leɛjayeb n ddunit iqburen, tiqdimin? Sebɛa n leɛjayeb-ayi i sen-isemman Hérodote, d amussnaw amezwaru n tmurt n la Grèce i d-yuran f umezruy, semman-as Abu Ttarix, le père de l'histoire, baba-s umezruy. D netta i d-yudren sebɛa n lbenyanat-ayi d imeqqranen nezzeh nezzeh i bnan deg lweqt-is. Imezwura d izamugen n Lǧiza, neɣ les pyramides n Lǧiza i d-izgan deg tmurt n Maṣer. Les pyramides-ayi, lahramat-ayi, d iẓekwan neɣ d timeṭlin bnan-tent f ddemma i yiferɛuniyen, i sslaṭen n lfaraɛina. Wis snat deg leɛjayeb-ayi n ddunit iqdimen, d tijnanin n Babel, les jardins de Babylone. Bnan-tent deg tmurt n Lɛiraq, Babel-ayi d tamdint mazal-itt ar tura s isem-ayi deg Lɛiraq. Ibna-tt yiwen ugellid n tmurt-nni deg lweqt-nni qqaren-as Nabuxedneṣṣer. Ibna tijnanin-ayi iɛellqen akka, tusemma d tibḥirin, d tijnanin bnant deg laɛli, zzisent ccjer, zzisent lwerd, zzisent kra yellan d tiɛeqqayin, netta d ṣṣeḥra, yerna amek ara alin waman bac ad swen ccjer-nni. Ssebba, nnan-d tameṭṭut n Nabuxedneṣṣer-ayi, ugellid-ayi n tmurt n Babilun, nettat laṣel-is n tmurt n Lidi, Lidi, neɣ Lidya, i d-izgan tura deg tmurt n Tturk. Akken tɛelmem, tamurt n Tturk d tamurt idurar, d tamurt n ccjer, d tamurt n tzegzewt. Lemmi tt-yuɣ ugellid-ayi n Babilun, netta deg tmurt n ṣṣeḥra, mi tt-tewweḍ ɣer dinna, ur testaḥel ara. Nettat tennum tamurt-is d tizegzewt, d ccjer, d tiẓgi, d idurar, dinna d ṣṣeḥra, ddunit Rebbi d tawraɣt, ur testaḥel ara, txaq f tmurt-is. Ihi agellid-ayi iṭleb deg yiwen ujenyur deg tmurt-is, inna-yas: "Ma tzemreḍ ad ɣ-tɛelleḍ tijnanin ad ilint ɛellqent ɛlayit, ad sent-tɛelleḍ ttawil amek ara iwṭen waman ad hent-sswayen." Ajenyur-ayi irẓa aqerruy-is lammi d-yufa ttawil amek ara issalay aman ɣer tsawent, u ad sswayen ccjer-nni, lemmi i d-mɣint ccjer, temɣi-d tezgzewt, zzis iǧeǧǧigen, zzis kra yellan, tettwennis s-yes tmeṭṭut ugellid-ayini, bac ur tedɛen testaḥla deg tmurt-is. Wis tlata deg sebɛa n leɛǧayeb-ayi n ddunit iqburen, iqdimen, la statue de Zeus deg l'Olympe, yellan deg tmurt n la Grèce. Zeus-ayi d yiwen deg tṛebbitin i ɛebbden deg tmurt-ayini. Ihi, xedmen-as-d lmeṣnuɛ d ameqqran, d aya kan. Iqqim umbeɛd yettwaḥsab deg sebɛa n leɛǧayeb n lebni i d-bnan zik-nni. Wis rebɛa deg leɛǧayeb n ddunit-ayi iqburen, illa win imi qqaren le temple d'Artémis. Izga-d deg temdint imi qqaren Éphèse, tura tezga-d deg la Turquie. D amkan n lɛibada daɣen deg tmurt-nni. Wis xemsa deg leɛǧayeb n ddunit iqburen daɣen, d aẓekka n Mausolus, illan deg temdint imi qqaren Halicarnassus, i d-izgan daɣen tura deg la Turquie. Wis setta, la Colosse de Rhodes, i d-izgan deg tmurt n la Grèce daɣen, deg yiwet n tegzirt isem-is Rhodes. Taneggarut deg leɛǧayeb n ddunit-ayi iqburen neɣ iqdimen, d lefnar n Liskandariya. Liskandariya, akken tɛelmem, d tamdint tezga deg Maṣer, f rrif n lebḥer. Ihi, bnan dinna yiwen n lefnar, qqaren-as le phare daɣen s tefransist. Lefnar-ayi imug am ṣṣemɛa n lǧameɛ, taqubbet-is ceɛlen-as dinna times, teskuna-d abrid i lebwaber i wakken ara sekkden, ara ɛelmen anti lǧiha anda ara rren. Ihi, lefnar-ayi n Skandariya, deg zzman-is, ulac wi t-iwṭen deg leɛli, deg temɣer, lammi i t-iḥseb Hérodote d wis sebɛa deg leɛǧayeb n ddunit iqburen. D acu kan, i sebɛa n leɛǧayeb-ayi d-nuder akkit akka-yi, negren akkit, ur d-iqqim kra deg-sen. Deg lgirrat neɣ d acu d ssebba. Kra nniḍen d zzenzlat i hen-isseɣlin, i hen-isnegren. Anagar i d-iqqim tura yiwen kan mazal-it ar ass-ayini, d les pyramides neɣ d izamugen n Lǧiza deg tmurt n Maṣer. Deg mi hen-bnan azal n 4000 iseggasen aya ar tura. Ladɣa mačči yiwen uzamug kan neɣ lpiramid kan i yellan deg Maṣer, lameɛna ameqqran akk i ifazen zzi-sen d win imi semman Xufu, ɣ isem uferɛun-nni i imeṭṭlen zzi-s, kkan fell-as 20 iseggasen bac fukken-t-id s lebni. Qqaren deg leɛli-ines iwweḍ alma d 146 lmitrat, qqaren-d tura inqes, ssebba-s d lehwa neɣ d zznazel neɣ d abeḥri d waṭu, ičeččay ublaṭ-nni zzi-s, lammi d-inqes yesɛa 138 lmitrat deg leɛli. Qqaren-d imusnawen, izamugen-ayi neɣ les pyramides-ayi n Maṣer, ḥedd ur d-ibni akter-nsen deg leɛli neɣ deg listeɛ, lammi d aseggas 1311, s wamek i d-bnan deg tmurt n Legniz la cathédrale neɣ l'église imi qqaren Lincoln, bnan-tt-id tɛedda les pyramides. Ihi izamugen-ayi, pyramides-ayi, d lḥaǧa i imeqqren nezzeh, nezzeh, nezzeh. Ar tura mazal ḥaren lɛulama amek lammi t-id-bnan, deg l'architecture-nni-ines, deg lqis-is, neɣ deg leɛli-ines, neɣ amek i ifeṣṣel zdaxel, zzi-s lewhama d tameqqrant. Yenna-d baba-s umezruy Hérodote belli azal n 100 000 ixeddamen neɣ waklan, les esclaves, i yemmuten asmi t-bennun. Lḥaǧa nniḍen i yessewhamen daɣen, mi ara yemmet uferɛun ameqqran n tmurt, ad rnun ad meṭlen did-s tameṭṭut-is, ixeddamen-is, aklan-is, iɛessasen-is, ɣas akken ddren, ad nɣen, ad mmten did-s, ad ilin dinna deg uzamug-ayi, deg lpiramid-ayi, ad meṭlen did-s. Ad nesmekti kan belli izamugen-ayi, les pyramides-ayi, mačči deg tmurt n Maṣer kan ay llan, llan deg xilla n tmura deg ddunit, amedya, deg tmurt n Miksik, surtout, llan kra izamugen, les pyramides, llan mechurit, deg yiwet n temnaḍt imi qqaren Teotihuacan, azamug n yiṭij, la pyramide du soleil, illa wayeḍ qqaren-as azamug n wayyur, pyramide de la lune. Llan daɣen deg Guatemala, d tamurt illan d lǧiran nuni d Lmiksik, sɛan daɣen xilla les pyramides, izamugen, d yiwet n la civilisation i yellan dinna deg snat n tmura-yini. Qqaren-as taɣerma n Lmaya. D nuni i ten-ibnan. Luǧuh-nni n 200 iseggasen deffir talalit n Seydina Ɛisa. Akken daɣenni deg tmurt n Tmazɣa, nesɛa ula d nekkni izamugen, nesɛa les pyramides, ǧǧan-tent-id lejdud-nneɣ imezwura, ad nzux s yes-sen, llan widak i mazal ar tura, amedya izamugen n Lǧeddar, deg tɣiwant imi qqaren Medrusa, Imedɣasen n Dɣusa. D yiwet n tɣiwant deg lawilaya n Tyaret. Amusnaw ameqqran umezruy amaziɣ Muḥemmed Cafiq, d amerruki, imeslay-d f izamugen-ayi n Tyaret, Lǧeddar, inna-k bnan-tent azal 3800 iseggasen uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Yeɛni, mi qraben ɣer lweqt-nni n wacu i bnan les pyramides-nni n Maṣer. Amedya, deg izamugen neɣ deg les pyramides i d-bnan Imaziɣen, azamug Imedɣasen i d-izgan deg temdint Bumya, lwilaya n Batna tura. Ihi, wayi qqaren-d bnan-tt lejdud-nneɣ Imaziɣen n tgelda n la Numidie, deg lqern wis 3 qbel talalit n Seyyidna Ɛisa. Deg leɛli-ines yesɛa 18 lmitrat. D wayi i d lebni, yeɛni, i d-iqqimen akka mazal iṣeḥḥa deg wayen i bnan Imaziɣen n la Numidie. D acu kan, lɣaleb llan lɛibad ur sen-fkin ara azal, ttakren iblaṭen-nni, ttɛeddilen-ten seg lebni, annect-ayi ilaq ddula ad texdem ccɣel-is, ad nettɛas fell-asen, ad nettḥader. Amedya nniḍen daɣen f izamugen imaziɣen, yella uzamug, lpiramid imi qqaren Qber Rumya, i d-izgan deg temnaḍt n Cercal, lwilaya n Tipaza. Yettemcabah nezzeh, nezzeh ɣer uzamug Imedɣasen yellan deg Lbatna. Ttemcabahen akken d idewranen, bnan akken ccɣel uqacuc s ublaṭ. Wayi yellan deg Cercal, qqaren-d ibna-t ugellid amaziɣ Yuba wis sin, f ddemma i tmeṭṭut-is Cléopâtre Séléné. Cléopâtre Séléné ayi d yelli-s n Cléopâtre-nni, tagellidt-nni n tmurt n Maṣer, i yuɣ Antonio n tmurt n Ṛuman. Ihi, mi temmut, ibna-yas-d aẓekka ad yufrar f iẓekwan akk nniḍen. Qqaren-d, lmi yemmut netta, iweṣṣa meṭlen-tt daɣen dinna. Mazal llan daɣen izamugen nniḍen neɣ les pyramides deg Tmazɣa, amedya am widak yellan deg tmurt Lkanari, les îles, tigzirin n Kanari, bnan-tent Imaziɣen imezwura n tmurt-ayi, qqaren-asen les Guanches, deg tegzirt n Tenerife, izamugen, les pyramides imi qqaren Guimar. Tussna taneggarut ara d-nernu deg la vidéo-yini, les pyramides n Maṣer, tiget-ihin i bnan d aklan, d les esclaves, u qqaren-d asmi ay bennun, llan tetten lebṣel. Lebṣel-ayi, ɣer Imaṣriyen zik, ɣer lfaraɛina, qrib ɛebbden-t, fkan-as azal meqqren, ssawaḍen lammi i ttgallan s lebṣel. Ad s-yini, aḥeqq lebṣel, ar ẓriɣ aya d waya, aḥeqq lebṣel, ar ruḥeɣ ɣer umkan flan. Lebṣel ay aytma, d lxeḍra yesɛan lfayda d tameqqrant i lbaden-nneɣ. Tamezwarut, yettnuɣ les microbes, surtout lmikrub imi qqaren typhus. Dɣa deg Lezzayer, lejdud-nneɣ imɣaren imeqqranen akka nesseqsim, qqaren aseggas-nni n typhus. Typhus-ayi tettneqqil-it-id telkit. D lehlak-ayi n typhus ixdem axeṣṣar deg tmurt n Lezzayer, deg zzman-nni asmi tella Fransa, les années 40, waqila ma ur skaddbeɣ ara. Ihi, lebṣel qqaren-d ittnuɣ lvirus-ayini. Akken daɣen i yessaqway les muscles n umdan. Yettak-d lǧehd, yettɛawan amdan i wakken ara ixedmen lxedma illan tuɛer yerna tṭul. Qqaren daɣen yettɛawan ul deg tiyita n wul, akken daɣen yettɛawan l'estomac akked ijeɣdanen. Akken daɣen i d lɛali tiyan ihelken sskeṛ, nnan-ak yesɛa yiwet n la matière, lxedma-ines amzun d l'insuline. Qqaren-d daɣen yettṭakay lkunsir, yerna ittekkes leqriḥ umeẓẓuɣ ma la tɛelleḍ-as ccɣel les gouttes. Akken i d lɛali-t daɣen i win ittemɛubbur wul-is neɣ ittemlellay, d lɛali-t daɣen i win ibɣan ad ixdem régime, lxaṭer ur yesɛi ara xilla les calories. Qqaren-d daɣen imusnawen n tezmert, tibṣelt tesɛa lkalsyum double wayen illan deg tteffaḥ s 20 imuren. Akken daɣen i yesɛa double wayen illan deg tteffaḥt s tlata imuren, lfusfur d wuzzal d lvitamin A. Sɛan Legliz yiwen lemtel, qqaren-as: "An apple a day keeps the doctor away." Lmeɛna-ines, yiwet n tteffaḥt deg wass ad tebɛed fell-ak ṭṭbib. Ihi, ad ken-weṣṣiɣ ay atmaten, wwtet lebṣel, ur ttagadet ara. D lɛali-t i lbaden-nwen, lɛali-t i tezmert. Ladɣa lebṣel d win akk i irexsen. Ur s-nettɛeddil ara anezgum i ssuma-ines. Illa deg wawal yakan nekni deg Leqbayel neqqar-as: "Lhu teswiḍ tibṣelt." Ulac d acu i irexsen am lebṣel. Lameɛna llan kra yemdanen ssaẓayen ad ččen lebṣel ilmend n lfuḥa i yesɛa. Yettaǧǧa-d lfuḥa deg ifassen, lfuḥa deg nnefs, yerna isetraw-d allen mi ara t-igezzem yiwen. Annect-ayi yesɛa lḥell-is. F ugezzum bac ur ttrawent ara wallen, awufan ad t-igezzem yiwen seddaw waman. Akka deg tbasalt, ad tgezzmeḍ ifassen-ik d lebṣel-nni, ilaq ad ilin rban-ten s waman. Neɣ ad tessendiḍ ɣer rubini waman ad d-cercuren f lebṣel-nni akken tgezzmeḍ. Qqaren-d daɣen tella leɛfsa nniḍen, ad tesserseḍ tibṣelt sufella uqerruy-ik, u ad tgezzmeḍ akken, tayi ad tuɛer cwiya. Ma lla f lfuḥa-nni i d-ittɣamayen deg ifassen, qqaren-d ad tessirdeḍ s waman ixelṭen zzi-s lmelḥ. Ma lla d nnefs afuḥan i d-ittaǧǧa lebṣel, nnan-ak ma teččeḍ lebṣel, setbeɛ-as akka s kra wafriw n lmeɛdnus neɣ lqesber, rriḥa-nni n lmeɛdnus ad teɣleb lfuḥa-nni n nnefs i d-ittasen deg lebṣel. Ihi akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n la vidéo-agi. Ssarameɣ ayen i d-nesɛedda, ayen i teẓrim d wayen i teslim, iɛjeb-awen. Ssarameɣ ad ken-infeɛ deg tudert-nwen. Ma iɛjeb-awen leqdic-agi, init-aɣ-d deg les commentaires. Ur tettut ara kan les j'aime d l'abonnement deg la chaîne-nneɣ i wakken ara teǧǧuǧǧeg. Neǧǧa-yawen lehna, ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun, ncallah.